Ok, so Real G for Life Volumen 4 es el último álbum del rapero y reggaetonero boricua Ñengo Flow. Por más que el título pudiera engañarnos, esta realmente es la quinta entrega de esta saga, ya que sabrán que existió una edición 2.5 entre el 2 y el 3 que estuvo cargada de perreos y que fue bastante buena, la verdad. A ver, contextualizando, hablar de Ñengo Flow es hablar de palabras mayores en la cultura boricua, por lo que él representa para el gangsta rap y cómo modificó el ADN del maleanteo, ya que de forma directa o indirecta es un tipo que ha sido súper influyente en este estilo, desde su misma generación, esa camada en la que surgieron Arcángel, De La Ghetto, Randy, Cosculluela, hasta generaciones posteriores. Ni se hable de la influencia de Ñengo en el discurso de Anuel, ni se hable de la influencia de Ñengo en el ADN de John Chimmy, Dave B, Alex, etcétera, etcétera. Y bueno, las pruebas están ahí. Ahora, si bien la selección instrumental nunca ha sido el atributo que más destaque de la personalidad artística de Ñengo Flow, tenemos que entender que Ñengo Flow junto con Jumpy y Sinfónico moldearon el ADN del reggaetón a inicios de los 2010 junto a personas como Nova y Yori, junto a Ñejo y Dálmata, con ese reggaetón futurista con arpegios curiosos, y pues posteriormente Musicólogo y Menes evidentemente siguieron desarrollando ese sonido. Pero es interesante como cada Real G for Life es un retrato de su era y del granito de arena que Ñengo Flow fue sumando a la cultura. Ni se hable del Real G for Life 3 por ahí en el 2017, cuando el trap boricua estaba en pleno apogeo y donde pegó palos como Hoy con Bad Bunny. Y pues sí, persona súper influyente. Pero eso nos lleva ahora a la última edición, donde quedan bastantes interrogantes abiertas, como ¿qué tiene Ñengo Flow por decir hoy que no haya dicho en las entregas anteriores? Ese es el mayor dilema del proyecto, y en ese aspecto lo siento un disco súper utilitario, en el sentido de que, bueno, la filosofía moral del utilitarismo nos dice que las cosas útiles son las que generan el mayor bien y la mayor felicidad para la mayor cantidad de personas. Y yéndonos por esa tangente, este es un disco que efectivamente es bastante útil porque sé que va a complacer a muchísimos fans de Ñengo Flow. Pero problematizando la cuestión es donde se complica todo, ya que últimamente yo siento un Ñengo Flow muy cómodo con su posición, un Ñengo consagrado al que no le molesta repetir patrones clásicos de toda la vida. Nunca ha sido el artista más propositivo y que más rompe barreras en ese aspecto, pero sí tenemos que estar claros que este proyecto es un gran cliché del pasado y de formas que Ñengo ha explorado en toda su carrera, desde hace más de una década definitivamente. Así que yo creo que Ñengo aquí juega a grandes rasgos bajo la fórmula de que si no está roto, no trates de cambiarlo. Y eso es lo que sucede acá. En el proyecto se inclina más que todo por el lado de los perreos, digamos que deja el maleanteo en segundo plano, y cuando se sienta en los zapatos del Real G for Life y el gángster sanguinario, las letras no llegan a ser tan viscerales en el pasado como en la primera edición, como temas por ejemplo Torturado y To Jodío, que pues el título te indica que es un tema bastante fucking carnal y sanguinario, ¿no? Y pues eso es lo que pasa acá. El maleanteo se aborda desde un sitio más family friendly en cuanto a la pluma y no llega a ser tan visual y tan agresivo. Llegando el tracklist, tengo que aplaudir la ejecución de ciertos perreos como Puesta para el Perreo con Wisin y Yandel, donde estos tres veteranos hacen lo suyo y ejecutan con profesionalismo, funciona. Vaquera también es un buen perreo, temas como Calentamiento Global funcionan, y definitivamente Escándalo es el pick del disco en general en materia de reggaetón, a eso me refiero. También el hombre se desvía en ciertos temas, como por ejemplo Azúcar Negra, donde hace un bachatón chévere, sabroso, que rompe un poco con la tónica rítmica y discursiva del disco, y lo mismo con La Banda, que tiene featuring de Tempo y Ñejo, donde rapean sobre una salsa trap, y definitivamente Ñejo escupe mis barras favoritas de todo el disco. Considero que él se roba el show con esa estrofa, sobre todo las referencias a Michael Jordan, el 23, el 45, los 90, bla, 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 eso funciona. Pero pues sí, eso por el aspecto positivo. De los maleanteos solo pudiera destacar un corte realmente, y ese es Fast Money con Mike Towers, donde definitivamente Ñengo se roba la atención, pero pues funciona. Ahora, hablando de los puntos débiles del disco, definitivamente el tema más insoportable de todo Real G for Life Volumen 4 se me hizo en New York, con un featuring de J.I. The Prince of New York. Pues es que sí, las vocales tirando al R&B meloso e insoportable son un no rotundo para mí, y me recordaron muchísimo la obra de John Boy Never Broke Again, y evidentemente no en un buen sentido. También el beat es bastante estático y estereotípico, y el tema no logra emocionarme de ninguna forma, que realmente es una constante tanto en este disco como en varios discos de Ñengo. Su selección de instrumentales nunca ha sido muy sorprendente, pero pues lo que
destaca de gran parte de su obra es el carisma y la naturalidad de sus rapeos. Y por ejemplo está Universitaria, y por ejemplo está Profecía, y por ejemplo está el mismo Escándalo en este disco, ¿no? Que no tiene un instrumental muy propositiva ni sobresaliente, pero Ñengo cumple en los deliveries. Así que, sí, señores, a grandes rasgos mi comentario sobre este disco sería que, pues sí, Ñengo no propone mucho, pero para los fans fieles de él, es un disco que va a funcionar. No lo considero ni de lejos la mejor entrega de toda la saga. Yo pondría al frente a Real G for Life 1, 2, 2.5 e incluso el 3. Aunque habría que ver cómo contrasta con el paso del tiempo el 4 con el 3. Pero, pues sí, ese sería mi comentario. Un disco sumamente utilitario. Como la mayoría de lanzamientos del mainstream boricua últimamente, realmente son pocos los discos que rompen con la tónica previa de los artistas. Y por ejemplo está Saturno de Rauw, que es un disco que no era predecible, que probablemente no iba a complacer a gran parte de esa audiencia, pero aprecio el riesgo que el tipo tomó y bueno, ese riesgo pagó sus frutos. Lo mismo pudiera decir de Felicilandia de Álvaro Díaz, que no es un disco muy complaciente ni muy utilitario, se hizo impredecible de cierta forma y el chiste le salió muy bien. La mayor crítica es que me gustaría que Ñengo Flow rompiera sus patrones, quizás no en selección de instrumentales, pero sí en discurso, porque me cuesta creerle que con el aprendizaje de hoy en día, siendo un padre de 40 años, siga rapeando de lo mismo que rapeó hace una década atrás. Así que me gustaría escuchar esa voz de un Ñengo más sabio, más maduro, ofreciéndote esos consejos de vida. Eso estaría cool, pero pues sí, del resto el disco parcialmente cumple. Por eso le daría una puntuación de un 5 de 10 a Real G for Life volumen 4. Si les gustó este contenido, suscríbanse, comenten, activen la campanita, denle me gusta, toda esa vuelta. En la descripción están los links a mis redes y a nuestra comunidad de Patreon, donde pueden suscribirse por $5 mensuales y acceder a contenido extra semanalmente. Patreon.com/WR, allá abajo. Cuídense, los quiero y chao.